Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Jesteśmy dziś na dachu. Może nie jest to dach świata, ale bardzo się zgrywa z tematem naszego dzisiejszego odcinka, ponieważ chciałbym zabrać Was dzisiaj na wycieczkę do Nepalu, czyli właśnie na dach świata, najwyższe góry na świecie. Sam Nepal słynie z innych rzeczy. Oczywiście 80% kraju jest pokryte górami powyżej 6 km nad poziomem morza. Głównie zjeżdżają się tam turyści, alpiniści, żeby zmierzyć się z 8-tysięcznikami. No ale nie każdy wie, że produkuje się tam również herbatę, bardzo dobrą herbatę, rarytas i cymes dla każdego herbaciarza, a herbatę zarazem mało znaną, ponieważ historia herbaciana w Nepalu nie jest zbyt długa, a i produkcja jest nieznaczna, ponieważ Nepal zajmuje około 0,4% w ogóle rynku herbacianego na świecie. Nepal to kraj, który nie kojarzy nam się jednak z herbatą. Nie każdy wie, że południowa część kraju, sąsiadująca z Indiami, znajduje się w obszarze klimatu, który sprzyja rozwojowi w ogóle plantacji herbacianych. Dlaczego są tak malutkie i tak mało znane? No otóż wiąże się to z tym, że sam kraj był raczej zamknięty na kontakty z zewnątrz. Zauważcie, że herbata w sąsiednich Indiach rozwinęła się bardzo szeroko, cały przemysł herbaciany, głównie przez Anglików, którzy uczynili sobie z Indii kolonie i którzy zakładali tam liczne plantacje herbaciane. Nepal w tym czasie uniknął kolonizacji i raczej ograniczał swoje kontakty z innymi krajami, na czym właśnie ucierpiała branża herbaciana, ponieważ Darjeeling w tym czasie, bardzo blisko sąsiadujący właśnie z plantacjami nepalskimi, rozwinął się w bardzo już znane i wielkie plantacje, wielkie ogrody herbaciane. Nepalska historia herbaty właściwie zaczyna się dopiero w XIX wieku i w XX, kiedy to pierwsze jakieś tam krzaczki się pojawiły z nasion ofiarowanych przez Chińczyków. No i sama produkcja herbaty zaczęła się dopiero, kiedy Nepal stał się krajem demokratycznym. No wtedy pojawił się kapitał zewnętrzny, zaczęły się kontakty z resztą świata, no i dzięki temu rozwinęły się plantacje, ale tylko plantacje. Przez długi czas herbata z Nepalu była wysyłana właśnie do Darjeelingu, żeby tam w fabrykach była przetwarzana, no a w samym Nepalu nie potrafiono i nie miano warunków w ogóle do tego, żeby produkować gotowy już susz herbaciany na handel. Schyłek lat 70. to czas, w którym w Nepalu pojawiają się pierwsze już fabryki i pierwsza prawdziwie nepalska w 100% herbata. Jest to herbata robiona trochę na modłę właśnie indyjską, podobna do Darjeelingu, często w ogóle jest mylona albo porównywalna. Nie jest to do końca w 100% sfermentowana czarna herbata, czyli dokładnie to, co mamy właśnie w Darjeelingu, taki niedofermentowany produkt, który przy innych herbatach oznaczałby wadę produktu, a tutaj jest to cecha pożądana. Same uprawy herbaciane obecnie skupione są w 6 najbardziej znanych okręgach. No i tutaj rozwija się to stopniowo, coraz bardziej. Herbaty są coraz szerzej doceniane. Odbywają się w Nepalu 4 zbiory, czyli podobnie jak w Darjeelingu również. Najbardziej ceniony jest tutaj jednak drugi zbiór. Pierwszy zbiór porównuje się właśnie do takich first flashy z Darjeelingu, ale jest to raczej jakość nieco niższa. Są bardzo delikatne, nieco kwiatowe, owocowe, ale dopiero ten kolejny zbiór, czyli już rozpoczynający się w maju, on daje taki pełny bukiet, pełny smak. Później jest letni zbiór i dopiero jesienny znowu jest ciekawszy, czyli taki zbierany w październiku, listopadzie. Jest to herbata, która cechuje się bursztynowym, ciemniejszym naparem i lekko piżmową nutą w posmaku. Stąd warto polować na herbaty z drugiego i z czwartego zbioru nepalskie. Zwróćcie też uwagę na to, żeby wybierać herbaty organiczne, ponieważ Nepal słynie z herbat właśnie produkowanych w ten sposób. Właściwie dzięki temu rozwinął się przemysł herbaciany, ponieważ polityka kraju była taka, żeby drobnych chłopów i plantatorów herbacianych zbierać w coś w rodzaju na wzór indyjskich, takich powiedzmy skupisk wspólnych firm łączących kilka plantacji. Okazuje się na przykład, że 100 wieśniaków dysponuje bardzo maleńkimi poletkami i kiedy złączą się razem, mogą mieć nawet 100-hektarowe uprawy, tyle że zarządzane przez 100 osób. No i właśnie dzięki temu stawia się na rozwój biednego niestety społeczeństwa wiejskiego
najważniejszego w tamtym regionie. Co więcej, organizacje międzynarodowe zaczęły w niedawnych czasach bardzo kłaść nacisk na to, żeby właśnie aktywizować ubogich chłopów z Azji, żeby tę najbiedniejszą sferę społeczeństwa w jakiś sposób wyciągnąć z nędzy. No i tutaj pojawiły się wielkie, no nawet nie tyle dotacje, co wielka promocja tej herbaty na całym świecie. Zrobiła się wręcz moda na świecie, żeby pijać herbaty pochodzące właśnie od takich zrzeszających się drobnych chłopów, dzięki czemu mogli oni zadbać o szkolnictwo swoich dzieci, podnieść w ogóle jakość swojego życia, no i konkurować z resztą świata, z resztą producentów herbacianych. I dzięki temu powstały te najsłynniejsze ogrody właśnie w połączeniu mniejszych plantatorów. Kanchanjanga to jest herbata, którą przygotowaliśmy dzisiaj i jest to herbata nepalska, którą polecamy szczególnie, gdyż jest to pierwszy ogród, jaki w ogóle powstał w Nepalu i który uzyskał tutaj status organicznych upraw. Czyli tak jak mówiłem, jest to spółdzielnia różnych mniejszych plantatorów, którzy wspólnymi siłami utworzyli plantacje i starali się właśnie o te międzynarodowe certyfikaty, co już wtedy wiedzieli zapewni im zbyt na rynku światowym. I rzeczywiście się to udało. Jest to jedna z najbardziej znanych i najbardziej cenionych herbat nepalskich. Same uprawy nie są wielkie, chociaż jak na warunki nepalskie to całkiem olbrzymie. Przeszło 90 hektarów krzewów herbacianych. Jak znalazłem 600 000 krzaczków. No, co ciekawe, pracują tam głównie kobiety, ale no, takie plantacje dają utrzymanie całym rodzinom. Rozwija się również infrastruktura wokół plantacji. Powstają szkoły na wzór właśnie takich plantacji w Darjeelingu, gdzie no, daleko jest do czegokolwiek od tych plantacji, więc siłą rzeczy musi się rozwijać wszystko, co jest potrzebne całym rodzinom. Również całe rodziny znajdują zatrudnienie na tej plantacji. Używa się tam jedynie organicznych nawozów. Całe uprawy spełniają wszelkie warunki upraw organicznych. Produkuje się tego około 100 ton rocznie. Stąd jest to no, nie tak powszechna, nie tak znowu wielka produkcja, no ale też nie najbardziej niszowa w Nepalu. Jeżeli będziecie mieli okazję, kosztujcie przeróżnych nepalskich herbat. Tą najbardziej polecamy, ponieważ jest z najdłuższą tradycją upraw organicznych. Od 1984 roku. Powiem wam w sekrecie, bo się nie zdradza wieku, mój równolatek. Te plantacje powstały dokładnie wtedy, kiedy ja. Piękny, bursztynowy napar, cudowny aromat i smak. Delikatny, wyraźnie podobny do Darjeelingu, ale jednak nie taki sam. Sam zapach jest no nie do opisania. Lekko owocowy, lekko kwiatowy, trochę jak Darjeeling, ale jeśli piliście tegorocznego Darjeelinga, od razu zauważycie, że mimo, że to są bardzo sąsiadujące z sobą uprawy, zupełnie inna nuta. Tegoroczny Darjeeling był taki bardziej warzywny, to zupełnie nie. Tutaj kwiaty, owoce, ale jest też coś takiego cięższego, coś surowego w tym aromacie, w tym smaku jest dach świata po prostu. Mam nadzieję, że zainteresowała was herbata nepalska. Do zobaczenia w kolejnych naszych odcinkach i na czajnikowy.pl.